Ya, sebelumnya saya ucapkan terima kasih banyak ya kepada Bapak dan Ibu yang telah menyempatkan waktunya untuk hadir dalam pertemuan kali ini. Ya, alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena atas perkenannya lah kita bisa hadir di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat. Ya, sebelum kita lanjut pada rangkaian pertemuan kali ini, saya akan menanyakan kepada ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian dulu ya tentang pelajaran yang telah kita pelajari pada pertemuan sebelumnya. Kira-kira ada yang masih ingat nggak? Masih. Ya, ibu wasiah ya? Ya. Apa tentang apa ibu? Tentang pencegahan penanganan stunting. Iya, betul sekali. Yang lain ada? Tentang apa? Ibu Sari bagaimana? Mendukung ayah dan ibu untuk memberikan stimulasi pada janin. Iya, mendukung ayah dan ibu dalam memberikan stimulasi pada janin atau pada bayi yang masih dalam kandungan. Kira-kira yang lain masih ada? Iya, bagaimana Bapak Ian? Ada yang bisa ditambahkan? Oh iya, biasanya itu memberikan rangsangan kepada janin dalam kandungan, baik berupa suara, cahaya maupun sentuhan. Oh iya, betul sekali ya Bapak Ian. Terima kasih banyak sudah mengingat pelajaran yang kita pelajari dalam pertemuan kemarin. Ayo kita berikan tepuk mantul untuk kita semua. Tepuk mantul. Mantul, mantul. Mantul, mantul. Mantul. Apakah dengan pelajaran pada pertemuan kemarin sudah ada yang terapkan di rumah belum? Sudah. Sudah, yakin? Yakin. Alhamdulillah. Ada yang hamil ya? Istri saya hamil. Oh, istri Bapak hamil ya. Sudah diterapkan, Pak? Sudah, Bu. Alhamdulillah. Oh, alhamdulillah ya. Yang lain kalau memang belum bisa diterapkan yang tidak apa-apa. Semoga dengan kita mengikuti pelajaran ini lambat laun akan diterapkan pada kehidupan sehari-hari. Ya, pada kesempatan kali ini ibu-ibu dan bapak-bapak kita akan membahas mengenai pencegahan dan penanganan stunting melalui pemenuhan kesejahteraan pada anak baru lahir dan ibu menyusui. Di mana kita telah mempelajari pada pertemuan sebelumnya yaitu modul 3 kita mempelajari tentang penanganan dan pencegahan stunting melalui pemenuhan kesejahteraan pada ibu hamil. Di mana pada modul 3 tersebut kita mempelajari 3 sesi. Yang pertama yaitu mendukung ibu hamil dalam mengakses informasi dan layanan yang tepat. Terus yang kedua yaitu mendukung ibu hamil dalam kebutuhan sehari-hari. Terus yang ketiga yaitu mendukung ibu dan ayah dalam menstimulasi pada janin ya atau menstimulasi bayi yang masih dalam kandungannya. Ya, seperti itu ibu-ibu ya. Sekarang saya akan membagikan 2 kelompok. Nah, ini yang kelompok 1 dan yang sebelah kelompok 2. Ini seperti yang sudah saya tempel. Kita bagi 2 kelompok. 1. Ini tabel kebutuhan bayi baru lahir sampai dengan usia 6 bulan. Ini kelompok 2. Tabel kebutuhan fisik dan mental ibu menyusui. Ya, ibu diskusikan lalu isi pada tabel-tabel tersebut. Baru nanti kita akan diskusikan bersama. Ayo, sudah ibu-ibu? Sudah. Oke, kita diskusikan bersama, kita bahas bersama. Dari kelompok 1, siapa yang akan membacanya? Ya, ibu Wasia, silakan. Tabel kebutuhan fisik dan mental ibu menyusui. Iya. Fisik, makanan bergizi. Iya. Mental kasih sayang. Ya, siapa yang memberikan? Ibu dan ayah. Ibu dan ayah. Iya, betul sekali. Kita beri tepuk mantul dulu. Tepuk mantul. Mantul, mantul. Mantul, mantul. Mantap betul. Mantap. Oke, sekarang giliran kelompok 2. Silahkan baca hasil diskusinya tadi.
Ayo silakan Ibu Sari. Tabel kebutuhan bayi baru lahir sampai dengan usia 6 bulan. Iya. Fisik IMD, siapa yang memberikan itu ibu. Mental kasih sayang, siapa yang memberikan Siapa yang memberikan? itu keluarga. Oh, yang memberikan keluarga. Iya, betul sekali. Kita beri tepuk mantul pada kelompok 2. Tepuk mantul. Mantul, mantul. Mantul, mantul. Mantap betul. Oke, terima kasih. Kira-kira Bapak Ibu sekalian, ada tidak yang mau tambahkan dari hasil tadi diskusinya untuk ibu menyusui atau pada kelompok 2 bayi baru lahir sampai usia 0 sampai 6 bulan. Kira-kira ada tidak? Ada tidak? Itu saja? Tidak ada. Sekarang saya tanya, kalau ASI gimana? ASI eksklusif untuk bayi. Dibutuhkan nggak untuk bayi? ASI dibutuhkan ya. Siapa kira-kira yang berikan ASI eksklusif? Ibu ya, tidak mungkin bapak. Iya, jelas ibu ya. Jadi di situ kira-kira mungkin bisa ditambahkan ya ASI dalam pemenuhan fisik bayi baru lahir sampai usia 6 bulan. Iya. Ya, seperti yang sudah kita diskusikan bersama tadi ya ibu-ibu tentang pemenuhan kesejahteraan pada bayi baru lahir dan ibu menyusui. Misalnya pada bayi baru lahir, yaitu dari segi fisiknya diberikan apa? Diberikan IMD dan ASI eksklusif. IMD ini dimana merupakan ASI pertama yang keluar berupa cairan kuning yang kental yang kandungannya sangat bermanfaat untuk bayi yang baru lahir. Iya, yang dinamakan kolostrum. Iya, IMD ini apa? Inisiasi menyusui dini. Terus yang kedua ada ASI eksklusif. ASI eksklusif tentunya merupakan makanan yang paling tepat untuk bayi baru lahir sampai usia 6 bulan. Ya, jadi kita harus mendukungnya ya untuk memberikan IMD dan ASI eksklusif. Terus dari segi mentalnya pada bayi baru lahir diberikan kasih sayang. Ya, siapa yang berikan? Yaitu tentunya orang tua dan keluarga. Dengan memperhatikan tentunya ibu menyusui. Kenapa ibu menyusui harus diperhatikan? Ya tentu saja karena ibu menyusui ya memberikan ASI kepada sang bayi. Tentunya dengan memperhatikan dari segi fisik. Misalnya diberikan makanan-makanan yang bergizi ya. Pada ibu menyusui dari segi mentalnya yaitu diberikan kasih sayang. Siapa yang berikan? Tentunya suami, keluarga, tetangga, kerabat dan lingkungan sekitarnya. Iya. Jadi sudah mengerti ya ibu-ibu? Saya simpulkan bahwa kesejahteraan bayi baru lahir yang harus dipenuhi orang tua adalah IMD dan pemberian ASI eksklusif sampai berapa bulan? 6 bulan. Ya, dan dalam segi mentalnya diberikan kasih sayang dengan memastikan kebutuhan fisik dan mental ibu menyusui terpenuhi oleh keluarga untuk mengoptimalkan tumbuh kembang bayi sehingga tidak terjadi stunting. Iya, terima kasih kepada ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian. Kita beri tepuk mantul sekali lagi. Tepuk mantul. Mantul. Mantap betul. Oke, terima kasih kepada bapak-bapak dan ibu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.